Naisikdi eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Tini chwng salainai koyekjona harami, koyekjona chapri, tei koyekjona lachiya bihiya borok munusurokni kokrokno twiwi. Ang je sak sak notice khe naimani, ajkal omo hai borokno twi mangse video rok swlamwi tongna nangsio. Bwswk bo bangmung bangkha duniya o omo hai bisuddo borok munusurok. Bapare! Sabo saboni slai bisi bariwi man hinwi rogo se borok competition rok khailaina. Hinkhe tei ajkal aske watwi phaio, aske watwi phaio, ekdom watwi watwi chopha sorwi goda bai mang swpragwi bokhorok phatrina muchung phaio. Hai phano omo impossible. Mendra, joli phano kunu khai manya. Hinkhe phaidi o kokrokno left side toniwi right side o thangwi tini ni din hajira suru khailaisinai. O chwla haya bwrwi haya rokni manwi le borok le haya tei ko hai de. Chwla kaham bwrwi kaham rokni hinkhe manwi kaham ko hai de. O jaga le jaga na ble. Bo tangwi amo hai kok saka, norok to confuse wngwi tongbai khna. Mane chwla kaham bwrwi kaham rokni vlog video rogo khe views, like tei subscriber rok daktino bangwi thangphu. Tei chwla hamya bwrwi hamya rok hinkhe YouTube o kwbang kwbang video da phano se views, like tei subscriber rok phaiya phu. Hinkhe abono twi se bini khe omo hai logic. Bapare bai koto, nini uansukmung rok khe buini bai miliyano hai se. Khna de, manwi kosom wngthun, kuphur wngthun, manwi o khaichua gwnang wngthun, bothrai gwnang wngthun, manwi kotor wngthun, chikon wngthun, YouTube o views, like tei subscriber rok manthani o a manwi khwnwi rok kunu matter khaiya, bujikha da? Public rok YouTube o kaham kaham content se naina phaio. Kebo keboni ari bisingo hwijak khas manwi no naina phaiya, bujikha da? Mo porn website ya bwle kwpal, je oro horni public rok hwr mo mal hamya tei kubuni mal naima chao hinwi bwkha bising bising uansuk tonglainani. Hudda. Mendra, nini le content se bakchodi hinkhe ba. Nwng se bakchodi khaina seleya phano bui nini bakchodi rokno naina selejak baio, bujikha da? Aboni bagwino nini channel grow wngya. Nijini content tei editing rokno improve khaya karwi se bini a bihiya bukhuk bai audience no se ulta blame khai tong bwlasa bo. A kok khwnamani nwng IPL rok bo nai phun bwlasa. Re Diwani. Iko iko, khichlang dance se phunuk kua. Ihe, nijini khichlang rokno ba tangwi aswk phunukna muchungjak bai kha hino. Tamo nwng chwngno nini khitai nokni hakor hai de ma tongjak, je nwng oro nini khichlangno jabardasti chwngno phunugwi tong? Mendra kisa khichlango satta kula thaijak bathong duk naisik manliya. Aboni bagwino srap ma rikha bono. Bo pura uansukna, amtwi khe phunuk khe bui pura ano sexy hinnai hinwi. Bui le tambo hinno abo le ang sai manya, phiya ba nini a khichlango nugwi ang bomo hai feel khe sai de man? Sera ba bwrwini khorang le. Bai khao chancho. Wow, bro. Hey. Khani ranjo ayo. Oh, bo bwrwini khorang nai de. Wow. Nini omo hai tongmung rokno nugwi ang je bujimani, nwng le a bwrwini khorangno khwnawi imagination khaiwi pura chirat khaitotok. Hai phano ang bo manikha a bwrwini khorang hit no. Hinkhe nini khorang le tangwi aswk punjua lupcharokni hai wng hino. Khani ranjo ayo. Tei a yasino khe tangwi aswk moto ma suka hino? A yasi bai kunu mungsa swk ekre kwnata na? Aboni bagwino somonino a yasino mang motom suwi tongkha ta. Bwkhwnai bo bwkhwnai, uff, khaksa hinkhe khi colour, tei khaksa hinkhe ani swini L colour hai. Pura king of chapri ta chapri. Aboni bagwino aswk tongna rwngya wngwi tongo nini diba? Bini mwsamungo nugwi norok bo "Oh yeah" hinwi chirikna muchungwi thangkha na haya da? Ang sai mano, ang sai mano. Omo hai kaisa khichlang dance no to ang thaisingo no thikasa roast khai paikha. Hai phano ang bujiwi mankha. Bini amo hai type ni dance rokno ang se ak thu hinwi kutuk phano. Baksa baksa men rok le khuk twi se choroi tongbai khna. Aboni bagwino to omo hai type ni dancer rok bongni video o views kwbang kwbang manwi motivate wngwi borok teibo omo hai type ni video rokno swlam laio. Ang je uansukmani omo hai dancer rok salsa reels platform no internet ni red light area swlamwi sinai bwle. Norok to bini tongmung rokno nugwino bujiwi thangbai khna je bo jaga o tam khaina nai tong. Nogo khe to satai khna bohok derawi khithai nogo time nangsukha hinwi. Phiya ba yang khe bwle tam khai tong wngkha wngkha saliya. Tei tamo sa boyfriend no video rohor tei khna hinkhe ba break up wngmani ulo viral khe rijak khna ta.